Gembula uJolisaka wemphethe ohlobisize kuhle kwethingo lonkosazana likhazimule ezintabeni. Izidwedwe ziyilanga ezinkanyezi nenyanga ukuzinza komnoni emagatsheni esizwe. Uhala nokotini isizwe saphinde sathenga enye futhi. Iminyaka idlule esandleni ucicane imizimba ihlobisiwe ngengqephu emibalabala isizwe saqhosha saqholosha saphetha ngokudlala umlabalaba. Mina-ke igama ngu-another one phecelezi enye futhi. Ngathela kwelo magada ahlaba eminyakeni edlule kweyisikhombisa kwananela izintaba ngahluma njengembali ekhazimula ukuqhakaza kwekusasa kulo mathafa. Mina ngisibane esikhanyise isizwe ngokuhloba kwezinkanyezi sifilize esibhakabhakeni. Mina ngiyinyathi wokuba nonophele ngomnono bokuhlobisa ithempeli likaMvenqangi. Ngiyisembatho esiyikhwalithi nomfokabiyela ubufakazi eqanda ikhanda uyayazi yonke le ndaba. Phinde ngibe yi-navigator bakwabagcinza bengangifakazela. Oyibambile uzuzwe inkosi amagcokama ngokuqhosha ngokwenza kwakhe welikamthaniya. Mina igama ngu-another one. Phecelezi enye futhi nawe ungafike uyithenge.